You've been running around, running around, running around, throwing that dirt all on my name. Cause you knew that I'd call you up. Ajmo narode, dobra krava, ajde skupite se, uz nju ide i tele, samo 1500 evra, ajde. Bre, svinju jedna bez škole, neće dođe niko, mani se bre, ovaj ne pije vodu, idem si ja kod mog matrapaza. Pa gde si bre Rajko bre? Gde si rode? Ajde da se ljubimo, dođi. Idem. Dobre. Nemoj da me toliko balaviš bre. Evo, ajde, šta te muči, ajde, reci. Ne bre, onoj moju kravu, i telene, mogi nikako prodam na pijac, ima ljudi, ali niki neće. Ajde bre, nemoj da pričaš bre, ajde, baš da vidim tu kravu i tele, ne može da bude toliko ružni bre, ajde da vidim. Ave, kod carice iz Muarem bre, sad ćeš da vidiš. Ajde da gi vidimo bre, brate. Gledaj ga Brate, šta je ružno bre, šta da radim bre. Pa nemoj tako Rajko. Dobro, ću gledam kroz prsti, ajde ovako ću da gledam. Samo ajde 1500 evra, evo i tele. Pogledaj na šta liči bre. Crno-bela, ma šta je to bre, meni treba crvena, znaš šta je crveno, lepo. To ima lepo, ovako izgleda i treba obline da ima, ovo šta je, ovo kockasto, nikakvo nije, šta je ovo? Ajde dobro, ajde ću pogledam krava, ajde će prođe nešto, ajde, nešto ćemo da radimo. Dobro, evo ga, pogledaj samo ovo, gledaj ga, ko duša ovo malecko, pogledaj ga, ko Dodik da ga jahao. Jao, kako izgleda, vrate, na kugli se metnao, ovo na neku tamo kravu, šta je ovo, nema ni šare belo, šta će mi ovo bre, gledaj kakvo je ko dug bre, pobledelo, šta jede ono, bolesno li je? Dobro, ajde, i to prođe, ajde, bela boja, nije strašno. Šta je bre oko oči ima crno bre boju, šta si mu radio? O bože, šta mi donosi ljudi, jao, šta je ovo? Pa šta da radim sad s ovo, ajde i ovo ću ti progledam kroz prste, ajde. Ali ne mogu ti dam više od, ajde, 800 evra, može 800 evra. Pa nemoj bre Rajko, pa i tele i krava 800 evra, pa ne ide Rajko. O, bože, šta mi radiš ti? Ajde, znaš kako, ajde idemo da izmerimo baš koliko je teško, ajde. Možda može nešto da pregledamo kroz prste, ajde, baš da vidimo, o bože, šta mi ljudi rade. Ajde, idemo. Pa šta je ovo bre, neće da ide bre, pa ovo ne vredi bre, ne vredi džabe. Daj vamo te talke, sad ću ga ja poteram. Bre, baksuz, jebem ti kravu, ti je, šta je ovo, ništa tele da vidim, vrate, ono se u baksuzilo. Jebate, život, šta je ovo? Ništa, ja ti dajem 800 evra, ajde 850 što si mi rod, ajde evo ti, na. Ajde, daj, ide, teraj to. Ajde da uteramo ovo. Nosi, ajde.